Раҫҫейри историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурса Чӑваш Енрен виҫӗ хула хутшӑннине пӗлтернӗччӗ. 80 ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче республикӑри икӗ хула та пур. Вӗсем сертификатлӑ пулчӗҫ. Конкурсӑн пӗчӗк хуласем ушкӑнӗнче Канаш хули палӑрнӑ. Вӗсене хула сӑн-сӑпатне улӑштарма 70 миллион тенкӗ параҫҫӗ. 12 ҫул проект хулан тӗп пайне ҫӗнетме май парать. Культура керменӗ, ун ҫумӗнчи парк, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ вакун юсакансене асӑнса лартнӑ мухтав палӑкӗ вырнаҫнӑ тавралӑх тата ытти те ҫӗнелмелле. Ҫулсене юсассине те пӑхса хӑварнӑ. Парк енне пыракан Карл Маркс урамӗ тата Ленинпа Чкалов проспекчӗсене тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ канашсем. Улатӑр хули вара историлле тӑрӑхсем ушкӑнра ҫӗнтернӗ. Вӗсем 44 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх сертификатлӑ пулнӑ. Улатӑр музей-хула проект историллӗ вырӑна ҫӗнетме май парӗ. Воронин тата Ветвинский сквер, ВЛКСМа 30 ҫул тата кӳлӗ парксем илемленмелле. Хула енне турттӑр тесе улатӑрсем туристсен ҫулне йӗркеленӗ. Вӑл Хӗрлӗ ҫип ятлӑ. Ҫакӑ вырӑнти мӑнастире, чиркӳсене, музее тата ыттине ҫыхӑнтарать.